Gabi jala horas jala gabi ma di pasar tamu di hamu nama nami. Main namang nung asumat perjong nami. Di bagasan ulaun adat nagok di bagasan sadaryo. Ima adat nagok buru dokot hela nami yun. Asa songon ni don na tua-tua ma dohonon nami. Ada kadang mainganan ni tak soni nang sagu-sagu. Ada janji atau sotung pisik munang mermalu. Main peamang asa marhusip mana puso namion do rapot do pariganna. Baidang ma godang hata so pisiki.